negara, even dictatorship call themselves demokrasi, panggil negara mereka negara demokrasi, termasuk Malaysia. Tapi realitinya, how democratic is our demokrasi. Tapi realitinya, how democratic is our demokrasi. Tapi realitinya, how democratic is our demokrasi. Di Indonesia, Presiden Soeharto meletak jawatan pada Mei 1998 setelah tidak mendapat sokongan bagi menyambung presidensi beliau. Dengan perunduran Presiden Soeharto tersebut, maka tamatlah rejim New Order di Indonesia. Sebelum peletakan jawatan Soeharto, terdapat banyak perhimpunan sepanjang tahun 1997 dan 1998 bagi membantah polisi-polisi yang dilaksanakan oleh Soeharto. Pada sekitar Mei 1998, banyak mahasiswa telah keluar dan berkumpul mengadakan perhimpunan aman bagi membantah kenaikan harga minyak dan menuntut agar Soeharto meletak jawatan. Pada masa inilah berlakunya beberapa tragedi yang tidak boleh dilupakan. Antaranya adalah kejadian yang berlaku di Universiti Trisakti dan di Semanggi. Di Indonesia, pemuda itu selalu menjadi elemen yang penting dalam bermasyarakat, bernegara. Alasan ini sangat unik karena negara ini dibangun oleh anak-anak muda. Founding Fathers Indonesia itu semua orang-orang muda. Di usia 20 tahunan mereka menjadi orang-orang yang harus bertanggung jawab mendirikan republik. Jadi sepanjang sejarah berdirinya republik ini, yang namanya pemuda itu selalu dianggap sebagai ujung tombak atau backbone atau tulang punggung negara. Ketika peristiwa 12 Mei terjadi, itu mahasiswa Trisakti keluar dari dalam kampus, mereka pergi berkumpul di depan kampus, di pagar nanti di sana, di depan pagar, dan mereka mau keluar dari kampus, tapi polisi menghalangi. Setelah polisi menghalangi, kemudian ada benturan sedikit dan ada pemukulan-pemukulan, penembakan. Beberapa orang berlarian di sekitar kampus ini untuk menghindari tembakan, tetapi rupanya ada polisi atau tim sniper di flyover sana yang kemudian menembak mahasiswa sehingga 4 orang mahasiswa meninggal di tempat ini. Berani itu adalah sesuatu yang harus dimiliki oleh mahasiswa atau pemuda. Dan itu bukan sesuatu yang datang begitu saja. Keberanian itu datang karena dan menjadi ada karena dilatih. Karena itu harus dari awal memang ditekankan kepada diri sendiri, saya harus berani. Dan jangan cuma di pikiran, dalam tindakan, lakukan. Nah, dalam konteks Indonesia itu ada hubungannya dengan sejarah pemuda, tugas pemuda dalam masyarakat. Dan saya kira di seluruh dunia juga harus seperti itu, karena anak muda seharusnya berpikir progresif, radikal, dan berani menentang segala kesewenang-wenangan, segala penindasan. Di Filipina, Presiden Ferdinand Marcos telah melarikan diri selepas berlakunya People Revolution pada 1986. People Revolution ini berlaku akibat daripada polisi-polisi yang dilaksanakan oleh Marcos yang menyebabkan peningkatan jurang kemewahan dan kemiskinan rakyat Filipina. Ketidakpuasan rakyat Filipina terhadap Marcos juga tercetus akibat daripada pembunuhan Ninoy Aquino di Manila International Airport. Well, the history of the social justice movement in the Philippines really started as a response to Western colonialism. No? We were under colonial rule for 350 years, but it cannot be said that we willingly embrace the entry of Western imperialism in the Philippines. No? The Filipinos fought, and we fought bitterly, not only against the Spaniards, but also against the Americans. No?
It was the Philippine Revolution against Spain that led to the establishment of the first Philippine Republic, and the Philippine War against America is said to be the first Vietnam. It was also unprecedented in terms of barbarity, and that's why I guess when you talk of social justice movement, you cannot really remove it from the history of the Philippines as always resisting Western domination, no? During the time of Marcos, and there was absolutely no freedom of speech nor freedom of the press because he decided to close, for all intents and purposes, the private media and to limit media only to those owned by the government. No? And I suppose he could only do this for a short period of time. In fact, he managed to be in power for almost 30 years, but there was always the seeds of a pro-democracy movement. No? For instance, in the mass media, there was what is known as the mosquito press. No? Mosquito because they were so small and insignificant, but as is the practice of mosquitoes, a single bite may not kill, but continuous bite will not just irritate. It may even cause dengue or malaria. No? So that was the beginning of an aspiration towards a democratic society. This was followed by resort to mass demonstrations in the streets, and which of course culminated in 1986 with a massive outpouring of public indignation on the occasion of what really was a military coup. And the difference was that it was the civilian population, through what is known as people power, that protected the coup plotters against the Marcos dictatorship. Now, why did NAMFREL come to be? In the 70s, we were under a dictatorship, Ferdinand Marcos. No? As a dictatorship, all democratic institutions were destroyed. You did not have a free media. In fact, media practitioners were arrested and put behind bars, many of them. You did not have a judiciary that was functioning, meaning to say that they were subservient to the dictatorship. The military acted like a private army of the dictatorship. And as far as elections are concerned, the Election Commission, while the law defines it to be independent, was under the effective control of Marcos. So, people have lost faith in elections as a means for bringing about change. Kita telah lihat bagaimana pergerakan perjuangan sosial wujud di negara-negara jiran kita seperti Indonesia dan Filipina. Adakah pergerakan yang sama wujud di tanah air sendiri? Bagaimanakah pergerakan ini berlaku? Adakah betul kuasa rakyat, people's power, berada di tangan kita apabila kita melihat ketidakadilan berlaku? Pergerakan reformasi di Malaysia dimulakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dan para penyokongnya sebaik sahaja beliau dipecat dari jawatan Timbalan Perdana Menteri Malaysia pada tahun 1998. Seorang individu tidak boleh membawa apa-apa perubahan.
perubahan ini adalah struktural yang perlu dilakukan beramai-ramai, satu organisasi yang tersusun. Tapi ketika itu, apabila mereka melihat, kerana ketika itu Anwar Ibrahim ialah Deputy Prime Minister, orang kedua terpenting di dalam kerajaan Malaysia, tiba-tiba ditendang keluar. Jadi harapan mereka yang melihat Anwar Ibrahim ini akan membawa sesuatu. Anwar Ibrahim will bring something. Apa dia sesuatu itu tidak diketahui. Maka mereka pun harapan mereka pecah. Apabila harapan mereka pecah, mereka ingin ke jalan raya. Dan saya pun kata ahlan wa sahlan. Kerana saya pun memang setuju ramai-ramai kita ke jalan raya kerana saya bercita-cita nak menjatuhkan United Malay National Organisation. Mereka bercita-cita kerana harapan mereka pecah kerana Anwar Ibrahim telah dibuang dari kerajaan. Di sini kita ada persamaan interest, a common interest. Kepentingan saya ialah menjatuhkan kerajaan United Malay National Organisation. Kepentingan mereka ialah harapan mereka pecah, mereka merasa marah. Itu kita terdidik bersama-sama di jalan raya menentang musuh yang sama. Itu yang daripada analisa saya berlaku pada ketika itu. Takut dengan saya sebab apa? Sebab dasar saya lebih mementingkan program pembasmian kemiskinan dan bela nasib rakyat. Kita bergerak secara perlahan sebab sebahagian yang kita nampak kalau kita nak bawa satu perubahan yang melibatkan masa rakyat ataupun yang dipanggil perubahan daripada bawah, ya, change from below. It's not going to take it's going to take a while lah. It's going to take a long time, ya. And I think ini sebahagian daripada proses membawa perubahan dengan cara yang sebegini, ya. Sebab the revolution is not going to come in a month or two lah, ya. It's a slow process of empowering the masses and empowering them to be a part of this movement for change instead of leading the masses, ya, mengajak rakyat untuk sokong you yang nak buat perubahan untuk rakyat macam apa yang dijanjikan oleh parti politik, ya. Kita nak sama-sama dengan rakyat, kita sama-sama decide apa perubahan yang kita nak dan bagaimana kita boleh capai perubahan tu. Suara sebagai organisasi hak asasi manusia, kita mempunyai beberapa kempen, tetapi Suara punya matlamat utama adalah membawa satu gerakan hak asasi manusia yang memberikan peluang kepada rakyat Malaysia untuk menyedari hak mereka dan juga memperkasakan rakyat Malaysia untuk menjadi sebuah kelas masyarakat yang mempunyai pengetahuan yang tinggi tentang hak dan mereka tidak boleh ditipu ataupun dilayan oleh mana-mana pihak pemerintah di Malaysia ni dengan tidak adil. So kita mahu lahirkan satu masyarakat yang lebih berpengetahuan luas dan mereka berjaya membawa negara ini ke arah yang lebih saksama dan adil. Dan sebagai Suara, kita telah lakukan beberapa kempen. Salah satu adalah pemansuhan IAC. Suara lahir kerana IAC dan kini pemansuhan IAC itu adalah antara kejayaan besar Suara. Dan terlibat dalam Suara dan dalam kempen itu adalah suatu yang membanggakan dan juga suatu yang saya rasa apa yang telah kita tunjukkan kepada dunia bahawa sekiranya kita buat konsisten, sekiranya kita percaya dengan apa yang kita buat untuk menyedarkan rakyat, itu akan berjaya kita kalau kita konsisten dan percaya pada matlamat kita. Bangun pagi buat kue bangkit, mahasiswa perlu bangkit. Ya! Baik. Mahasiswa dan anak muda yang berkumpul pada hari ini ialah isyarat jelas kepada kita bahawa mahasiswa sudah muak. Mahasiswa sudah benci, mahasiswa sudah bosan dengan kerajaan pada hari ini. Betul! Apa yang kita tuntut cukup jelas. 6 tuntutan kita dalam pendirian kita. Untuk bebas ini, kita mahu bebaskan akademik. Mansuhkan aku. Mansuh.
kita melihat kepada aktivis-aktivis mahasiswa yang muda seperti Adam Adli, Saudara Haziq, Safwan Anang, mereka merupakan ikon kepada perjuangan mahasiswa yang baru kerana approach yang mereka ambil sekarang adalah lebih agresif, lebih rebellious dan dinampakkan lebih ekspresif. Dan ia dapat menarik perhatian pada ramai mahasiswa pada hari ini, dan perkara ini bagus kerana lebih ramai orang sekarang lebih kenal dan lebih mengetahui tentang apakah permasalahan yang dihadapi oleh mahasiswa pada hari ini. Dan saya merasakan tak ada masalah pun dalam perjuangan mahasiswa lebih condong ke arah lebih agresif dan ekspresif, kerana perkara ini merupakan satu hasil daripada penindasan yang dirasai oleh mahasiswa sepanjang 40-50 tahun yang lalu, dan mereka akhirnya mempunyai satu platform untuk menunjukkan perasaan mereka dan menyampaikan idea serta desakan mereka selama ini. Dan saya merasakan bahawa perjalanan ini merupakan satu perkembangan yang positif dan patut disambut oleh semua orang yang terlibat. Pasca 2008, kelihatan ramai di kalangan aktivis-aktivis yang terlibat di dalam NGO menyertai parti politik. Apa yang diharapkan di masa hadapan? Adakah rakyat berasa tidak acuh, disillusioned dengan sistem ahli-ahli politik memiliki terlalu banyak kuasa, bergantung kepada bangsa, agama dan kebudayaan? Nama aku Fahmi Reza dari Kuala Lumpur, dan kita sekarang ada dekat Dataran Merdeka, tempat di mana aku sejak daripada bulan Julai 2011 tahun lepas occupy Dataran dengan geng-geng aku yang dekat sini lah. Jadi kalau korang tahu kan perkembangan gerakan sosial dekat dunia kan, tahun 2011 ialah tahun kebangkitan rakyat ataupun tahun revolusi satu dunia, where it started in Tunisia, bermula dekat Tunisia. Rakyat sana bangkit untuk turunkan diktator, ya, pemerintah diktator kat negara dia. Lepas tu Arab Spring pula berlaku dekat Mesir. Rakyat turun, ya, ke dataran Tahrir untuk turunkan Presiden Mubarak, ya, dictatorship yang dekat sana. And juga di pertengahan tahun 2011 telah lahir satu gerakan sosial baru yang dipanggil Gerakan Occupy ataupun Occupy Movement. Ya, jadi memang tahun 2011 adalah tahun kebangkitan lah. Jadi dekat Malaysia pun gelombang kebangkitan tu juga tiba dekat sini. So aku bersama dengan beberapa teman-teman aku telah bersama-sama wujudkan gerakan Occupy di sinilah. Gerakan Occupy ini lahir partly kerana we live in a world, ya, where demokrasi dah hilang meaning. Ya, semua negara, even dictatorship call themselves demokrasi, panggil negara mereka negara demokrasi, termasuk Malaysia. Tapi realitinya, how democratic is our democracy? How democratic is our democracy? Lihat Malaysia ni, satu, kita daripada sejak kita merdeka sehingga sekarang kita masih diperintah oleh rejim yang sama, ya. Dan kita boleh lihat bagaimana kuasa di Malaysia ni terletak di tangan segelintir orang, ya. Dan kita sebagai rakyat, orang biasa, tak ada suara dan tak ada kuasa langsung dalam proses membuat keputusan yang memberi impak kepada kita, ya. Keputusan-keputusan di parlimen, keputusan-keputusan kabinet di Putrajaya, rakyat langsung tak dikonsultasi, ya, langsung tak ada peluang untuk memberi pendapat ataupun membuat keputusan, ya, secara langsung dalam keputusan-keputusan ini. Jadi gerakan Occupy ini lahir sebahagiannya ialah untuk mengeksplorasi satu bentuk demokrasi baru di mana memberi suara dan kuasa kepada rakyat untuk buat keputusan. Jadi sebelum kita sampai ke tahap demokrasi baru di mana rakyat ni yang berkuasa, aku rasa kita perlu ada proses transformasi budaya politik. Jadi Occupy Dataran ni boleh dilihat sebagai kita mengeksperimentasi dengan satu budaya demokrasi baru ataupun satu budaya politik baru di mana rakyat yang membuat keputusan, where the people decide. Bagi aku, it's do your own thing lah, ya. Kalau tak ada mana-mana grup yang ngam dengan apa yang kau nak perjuangkan, do it yourself.
start your own group, start your own movement. Ya, it's not, tak mustahil. Dengan zaman serba teknologi dan internet sekarang ni, tak susah untuk kita connect, ya, dengan orang-orang lain untuk cari orang yang mungkin bersetuju dengan perjuangan kita dan kita lahirkan gerakan baru. Ya, dan gerakan Occupy ini adalah satu contoh, ya, di mana you tak perlukan pemimpin yang berkarisma yang besar lah, kan, to lead an organisation atau a movement. Sebelum saya menyertai di Malaysia, saya selalu dikabarkan, diwar-warkan belia adalah ejen perubahan. Tetapi saya tidak diberitahu bagaimana untuk menjadi ejen perubahan. Menerusi Undi Malaysia, saya didedahkan dan juga diberi maklumat bagaimana menjadi ejen perubahan dan bergerak ke arah itu. Unggun bersih. Semakin lara kita didera bara, kita laungkan juga pesan merdeka. Demokrasi sebenderang mentari, sehasrat hajat, semurni harga diri. Lama resah kita, demokrasi luka. Lama duka kita, demokrasi lara. Demokrasi yang angkuh kita cemuhi. Suara bebas yang utuh kita idami. 2 abad lalu, Sam Adams berseru. Di Boston didirus teh ke laut biru. Tak diperlu gempita sorak yang gebu. Diperlu hanya unggun hati yang syahdu. Kini menyalalah unggun sakti itu. Kini merebaklah nyala unggun itu.